kacang sini lah. Lokasabha election of that kacang sik. Kacang sik apa political party nama kaca dulu. Mana individual kacang sik kosan makwana. Nana mangga parti pen kacang sik itu pamilo. Apa yang muni datum aduk duplik lo. Wrong group itu. Dapat to claim contract smart penceng lock. Ketika jo claim tu mana aduk itu pemalu. Pranga asal kali dia lo. Tax nanti so khajana nanti so penceng lock. Muhtar ada nanti so pen monitum body language kelang pen. Napan kecil kecil tan pen lang ateng puloten cuma preparation ateng pen sih. Kam kami pon ngomong. Tentang lingkan kuan lakukan kisang don Kongres parti nal cuma parti dulu. Non peneng lah bangsa MP election kan bang nal tu ke haji panangin ketan langsung doma. Dok, angin ketan dok. Bukan nilitan dok. Mungkin dah tu kasih dia tan pen, lapan body language sampai metik. Lapan kasih cak dor. Kasih mungkin tu yang pulau. Mudi ke pu aceh din itu pan kewan jip wa bangke non bangke hegrama kasi aprang ni aprang adin sonde ko sanse keciwan si tek tu yima bang se muli tum ke komuniti pakai klaim ke dang pon tulo tante kalau tum Kongres ayah parti yang si non MP election hijack dulu tante hempre ke permanal tum lake jima la dakar lom ke chok jam penila nona bang PCC sum ta pupo lapen SDC ta pupom lo lapen ha BJP to mata nge bom lo ni tum anata ke nge tum do sita ni tum ke alidar to se nge lo ni pia commitment ni papleng tikangi article 244A implement se nak tum khanan pupo ni tum government bang lo te nge lo Rahul Gandhi ke nang ya protes kan tum long da dolong untuk kong lo tai. Tante EPJ se parti tum pulo BJP la pen Kongres tum ke bang seta hempre ke hang helo usialang le tum itu la sila bang so tu tha na le tum hin pen rat pan pisilam tepi panji. Ang le tum ga hang bom lo pusipu seta ladang hang ju chot jo hang ko. Delhi le rang ni tum ma ke Rahul Gandhi ke tum ma leader lo lagi hat Delhi pe se ne yel. Je pai lo na government seng lo na apa itu yang prek yang tipu lo. Tante na le tum parti pen jong si MP na liong si hijack pulo tante keceng sinali kopi si rata perman plan di. Artikel 244 implement lagi lapan non hormu hotel dar kisu tax kisu labang review lagi. Lapan rong group kedua tu pada perang job card ke biasa non urun doi pulote bangkuan segala laputi baido tahu bangkuan segala job card pilote kita kai kan apa kontraktor sumara tu pada bene laket tu lang koi tahu akan memukata tetap change kuna ko na ino dapat ke pihak sampai agam kuti yang se kabe itu mah beda. Nah, bahaya bangke langpon pun, lapen rong itu kecil lagi. Awal saya kopi dia mah hariali skim puno ya, pene job card puno. Lapen lem salong sang, aprang gaya 35 kg menurut kilo. Nona mana lempo we. Saya ke Korea bangke lempo sang long lopo, tepo cipuan long ke lempi. Lempi sampai 9 menit. Kalau yang cedok tu है, cedok ni, elektrik ada orang kesu, gas ada orang kesu, lah itu, Kongres bang lo pelate, komet tu. Nanti salah Indian orang pi BJP pan parem itu, oke mapen Indian Alliance, aso kiram tahu por sama cingwai lah. Nanti nam election por, ada semua nama masuk tak kami. Do. Alah, politically jak announcement, politically jak step kedeng apa. Lagi apa ni apa teh? Bukan tu pol ke. Mana long tinta parti pulau teh long tinta dua tiga. Namda ka mata itu mata daerah itu malong ke titik long beda long.
alliance ko alam bang no si PML tumlong ko klam lo pa nala FPLCC la tumang ka tirke bang pobon pula yo ama Congress pen alliance ke to kali la tumke AJP pe Loren Jutia party pe se alliance ke to agar Loren Juti to party lo ni tumlong man ki betul li dalam tumang direct tumlong per kali AJP Assam Jatiyotabadi Party ala tumlong kan sila tumlong betul Nanti BJP itu mate orang orang hang je kamlo alang itu BJP asal tu non kerjaan long kecil kecil asal pan voter list tang hang je pan cisik pon bom lo positif sinale tu makin pen keputusan lo apa ni kan pilok lem beda non election nak lew sini yang ngima political motivated lah banganan kita tidak main Bia atumi si tumi dik si power kilo glam tongu na dai loku tongu na ye yima mala ningkan capsu selo kansilong kedo ala so alam tongu na ye yima non election nangi ya nangi putaman tulo election na prang apa nani bijongan lonte Supreme Court atom verdict ke 2011 masih lahir ke political alam chot Nanti lalu tu mahin kan bangke kon kecil kondoma. Kecil pon itu mangala aina long ke Supreme Court pe long ke la sorte pe si do ko partile kan ko katlan nan. Ain ke itu pati pengen nai. Ada ain ke itu han ka do ko isia nyai ke nan pi mati. Nanti non kita tang por hot heronia long bicara lam tepu tak kenangan ada yang lebih sopan dulu kita met Naga areng so ko joy pa ne areng so pati joy lo ke election po besi pulo tamai election pa notice pe lo ya lo election se de lo angela areng so tu ngai so bin lo age lahi berat kan na son chong thui nang ni le ki pudam ya bang ke chong thui nang ni rem ye ma ke claim ma non nang to malong council long full majority do bang PML ta BJP MP nuweta BJP benar nang tum mandate bang ke complete mandate nang tum long dolo nang tum bang ke rada pan ki jong thui la nang mandate en dep abang ke henoda binong Nanti lah bangsa jin lo nalu tu mahin bagi kudu di bangke eviction back ni potong kui ma mate eviction sudah ada coklat pusi Supreme Court pe make pula sorteng lo tu ke ate ain ka kadu ko kai siba Congress masih prek wong lo BJP fan ka prek APSC fan ka prek ba ka prek ka parti dulang SDC tu fan ka prek bukai kali lo ain pula de ain lo Supreme Court pe make pu ampen la pembidan pe make pu la sorteng Pola sinon rara panang lihin penting kebat tinggi masa oke mi arni ceban lo na kadu wai ke rap ke to lo na non kadu wai ta hang yo lo bene duk do ma lo menit to hakime tuwar ku san sike japon tekima non congress tum non type bene point ke duk ke lak tum rong ro so je paching thur le mala so skin ke deng pon thang lo la so hai de ko le implement po rada tum ta abar sai hakime tek lo po kasi kalo go be kal biang ngong rap NC sarakan dai kirap kitu pen ke pai do na po so tem per kam hakime tek lam pon na